pa lyeci, oting lok, kodi pa lyeci, oting lok, kodi pa lyeci, oting lok, kodi pa lyeci, oting lok. Alright, en kit ma jwini i ceng cabit kuman wabino ka eni ki lok ma nongo mit adada ma in ma itye woko kenyo watamo ni olo to wakel gin ma nongo olo to ka iwinyo bene ibwunyo ka bene ibwunyo ci nongo olo to miyo bene ipwonye. So gam lok ma tye tin en aye topic ka ineno kenyo mon tye ka koko i kom co, mon tye ka koko i kom co ni tyen lok ango ene ni in ma itye woko kenyo by the way this topic is really interesting ma it was suggested by one of the panelists uh, ma en kon bene obino ka eni kome ka obino ci waneno kit me cito ka ka yongo lokke maber ka eni now i taro pa Luka acel ki Lakwed TV ka itye ka watching from any of this channel make sure ni i subscribing i channel egini o weng Tyeni kono uh, pe ibinongo kare me neno cagwoko minwa uh, ladit di ben eno Pien tye pienne pe waco maber tutwal i leb me Acholi waco ni pien dyak ma onongo walego ni omyero Rwot Lacwec orye cinge me cango wek en ocango odug botwa kany. Ento en olego ni wabin wunu pe wawek lulub kore gubed abeda tyen ni olo to wabin wabok lok kedgi me kaka en. Ci labongo balo kare bene wacito wunu watimo exactly ngo ma en ooro ni wabitim i channel i taro pa luo ki Lakwed TV tin. So uh, watye neno ominwa ka en tye ko ma kome uh, ominwa Alfred tye ko i studio kany ma en ooko ko ki laminwa Harriet tye ma ooko bene. So lok ma tye tin tye wi meca ma jo mukene acito ka dwarogi kobedo akelogi in a little bit. Lok ma tye wek a introduce topic officially now. Lama Harriet Ajoli, uh, Alfred Ajoli in bene matek omera. Apwoyo Apwoyo. tutwal. Ber ber tutwal wapwoyo bino tyen wapwoyo bino. Lok ma tye ni tye ger. Ento waloko Ger wunu ki nining? dwan mamwol wek dano owinj pwony Dano ma iye mac ni pe yang do. eh, pe pe kibed ger tutwal iye kadi bed topic ki ger lakite moni. Ka inen gin ma tye ka knocking close to home, just take it easy and in ma itye woko bene kenyo write a comment respectfully pien gin ca mukene jiri ka ogudo kom dano mukene ca mukene inongo ni pinye pe woto maber twal. So, mon ma tye ka kok i kom co eni, mon ma tye ka kok i kom co ni co dong gidolo te oyotoyot mo ma konye pe ka o i cam me cam gin uh, ma bene pud mon pe o i, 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 i nucu pien gin giwoto mot co dong giruno mere ci dong inongo ni meno nok nongo nongo jami otum woko nongo co oonyo pii gukato woko dong ci ene ni ngo ma dong mon tye ka timo koko ma tye ni eni watimo nining but wun wubiwinyo ki bot jo ma onongo otime i komgi, nyo jo ma nongo cagwok nongo pud peya otime i komgi ma ibiwinyo ki botgi. Now, labongo balo kare, wek acak kong ki lamera Harriet, in network me kon bingolo ko. Alfred, in megi tye maber. Ci wek acak ki me ka Harriet pud tye ni. Harriet, lok ma tye i wi i wi meja kodiko ni nyo kotyeno botwu kenyo ni en ene ni co dong pe gigalo lo ma pud mon meno pud yak me pud meno pe yak go kok tyen acel aryo nongo co odolo teo. Ngo ma tye ka timme? Ngo ma tye ka timme? Ki pingo kare tye ka timme kit eni? Ki ngo myero gitim dong? In cagwok bene tye ki en experience eni ber ka iwaco personal experience wek dano neno kit me pwonye ki i kom in pien ka iling pe ber twal. Lame Harriet ajoli kong me acel apwoyo bino pi nino matin. Ba megi. Atum. Ojote. Oweko acako ki nyero. Kaba. In wai the expert. Oweko acako ki nyero luwiny watin ki lunenwa gitimo wa nining. An gira tye lathi kwan. Amiti ni apwo dano ducu ma gitye i but lobo mapatpat ka ma Rubanga ogwokowu iye ki cawawu, cawa angeyo ni pe rom, amotowu dok amarowu nino matin lokke ger expert i gin enoni peke omera expert mo keken peke itye winyo ne we gol iti maber in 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 eno wod koc gol iti pe imiya nying me expert kun pe atye expert so luwinywa lok eni ni wabiloko gire ento. Dit pa lok eni tye bot co. Co aye omyero onongo kong gutit itwa weakness ango ma dong miyo gin dong gibedo cuk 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 wa gweno ento wa gweno bene ka ineno moti inongo ni gweno timo ni cuk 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 Gibedo ento cuk gire cuk. nongo o- oweko lawote ni nongo nongo lawote ni tye oke nongo lawote ni bwunyo pe a Mm. ma nongo ojute. Mm, Mm. eh, bwunyo kuni ni mm, ah, Aneno in gweno eh. ko yengo yengo kome calo gin Eh, en yengo kome eno ni waco ni I'm very fine, I'm very fit. Eh. So, ah, mukwongo wiye ati, lok ot-ti bido ododo Mm. ma kiboko ni kiboko dano ento nongo kiweyo conge i kom lee ento ododo ma kiboko ni kiboko dano. So, lok ma tye i wi meja eni-ni mako kom wan dano pe mako kom lee. Pa lee gicobo ka leegi, pa wan dano wacobo ka ma wan dano watye iye. Pien ka ineno kit ma kicweyo kwede ki dano, kicweyo ni dano myero obed gin adi adi, aryo aryo wot angwen. Ineno ngwen bene giwoto aryo aryo, itye nene we. So wan dano dong kiketowa ni myero wabed aryo aryo. At a certain point of time, nongo ni omyero obin wubed karacelo. Ma ka ineno ni bino me bedo karacelo ni factors ne mukene en ni meno ni laa ki laa omyero gurwatte, del ki del omyero gurwatte. Ci dong Mhm. ka dong lawoti acel-li dong in iweke i wi yamo mm, ma nongo en buya mm, jami oreme ma nyuto ni lawoti-ni obo a ma nongo cwinye pe yom itye nene we lawoti-ni obo a ma nongo ojute oya ke wek awacci kong in ka Waci ya. kitedi dek lakorokoto mm, lakorokoto ma ki- ki- kirubo ki ringo two mo maber adada nyo kirubo ki cin dyang eh? dek Mm. eh, maber adada ci ka kitoki mo ociyo matitidi te awal kwon mm? ci bedo waci gin ma kireyo areya i doge kit eni-ni mm? ci kiwaci a malo ento nongo pe camo opoto i te peni kikome-ne ni nongo pe oo i wange moni ma onongo myero otim ngo ma nongo myero o iye ni ci ibia kit kiwaci ilwok jami jami meno pe bilwoko maleng ibitiyo tic eno weng nongo pud ijute nyuto ni meno ni pe icamo iyeng en aye omiyo inongo lutino mukene cito ka gweno deyo mm? Itye nene we let me hope let me hope tin vocabulary me leb acholi eni watye ka wabiniango wan weng omiyo ineno lutino mukene gicito ka gweno te odeyo en aye bene omiyo ineno ni wan obangang eni ni bene ka pe wanongo cam muromo ki i tung tyelo jo okene gicako cito ka gweno odeyo mumyeno pe gugwen ki woko kaka ca nyo ki bot jirani mm? Pien ni tok ma kitoko i ot eni ni gwecce pe obedo gwec kikome jiwone obedo wiye wiye kireyo areya i dog ci kiwaco a malo iciti itye nene we Malicere. Mm. Oya ko dok bino leb acholi ma nini mm? Ako So ni mere amaro so vocabulary ma tye na iye keken. so te lokke ni mm, Mm. in ngati moni eno ni ojok gini kwede aci mm? Ojok omyero onen ni en macalo iwa ojoki iwek aci bene oo i climax mm? Pe dong iwac ni an ojok ka dong mere dong acamo ayeng mm? Aci dong omyero pe apar pire pien ka in pe iparo pi aci ba aci ma kombeddi ni pat ki aci ma naka yang me 90s gi koki ngo gi ca-ni aci obi cito ka gweno te odeyo woko mm? Ci dong koni aci ka ocito gweno odeyo marac jami marac aye obi dugo itwu i ot. So te lokke ni ngo? Te lokke ni wan aryo eni ni weng watye ki tic mumyero wati. I kom tic eno mumyero wati ni omyero wa making sure ni pe waweko lawotwa ni yak. Dok ka ce bene inongo ni dek ma in itedo me wi ati-ni itoko, tokke obedo bura bura, lok ki lawoti ni mot wai ni nen ba mina mogo dakika pyeraryo nyo one hour nongo pud kec tye pud dok watoko dek mukene wacamo. Kenyo dong ba an dong aye a promising me you no. yweyo me Eh? yweyo dakika pyeraryo nyo one hour me Oya. yweyo nange kikubo ko In ka ingeyo in ka in ka ingeyo ni in ko ingeyo ineno wa gweno ineno wa gweno en ma ma- wa gweno en ma cito timo ni cuk cuk in tika ingeyo ni gweno bene ol kong cito buto ka i wi yat kong hmm? kong ywe ka dok ineno bino kwer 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 meno rom aroma ki dyel Dyel wek in inge ni dyel eni oyito ti mito tigu nyo mito bedo ki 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 min dyel lawote kong ngwe dud nga ngwe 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 dud dud dyel ma dako ko kece pe dongo i caro pe ngeyo pe neno gin eno ni kwoni lok ca iti nene we Yeah, So, yeah, yeah. lok ma tye eni ni, in macalo wa in ujoko wac ki aci i yo mamwol, wun co bene wuger ca okene, geru ni be pe obukonyowu. Lok ka aci yo mot wac ki wa aci inen we, miya dakika wek aywe. Wige 30 ki kenyo nyo kite nyo kite one hour. Hmm? So, ma acel kong myero wangeyo kong ni joni eno ni ujoko gini kwede aci gi lurem. Hmm? Ujoko gini kwede aci gi lurem. Ah, lurem pa joni tek tek mo ma konye pe. Ine wek awaciwu. Wek in dong inge ni ujok, wek in dong inge ni ujoko gini kwede aci lurem gi to aye poko kingi. Kite wun uda in the physical kiti eni ni. Joni gigak ki twon lurem mo ma ma ka oneno lawote we nge angeya ni eni lawota. Bed wai latoko latoko long goyo wiye luc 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 latoko long lakaka inge lakaka ma bino ka nyango ka nyango tye ni inge lakaka kece pe inge lakaka. Lakaka nongo mito kong kony kore ki leb acoli ne kenyo. Lamera Evelyn Lakaka oporo bino lamera Harriet pud dong tye ka gene ka wajole wajole gire. Lakaka meno Eh. obedo naka yang wa weng toko luci luci goyo wiye toko long goyo wiye meno meno lizard eh kilwongo ni kilemon kilwongo ni lizard ko Lutongol do eh. Eh, en otongol en enoni iti nene we so joni lurem gi tek ma konye pe now ca okene ca okene wabedo no ni wape ki ngec hmm? Ento inongo ni pol tic eni ni bene wan aryo ni we omyero water nucu nucu ne hmm? Eh. An dong ka abiloko ki tung bot wan macalo wa i wan mon hmm? In ka dong ineno ka ineno laco obe oweko awecwu ka itye i ot kwan pa Harriet gini kwed gine gini kwed wod jokoc hmm? Ka odong Jimmy ngeyo ni wan kany we speak kilwongo ni ngo lok atir ka maleng hmm? Lok atir ka maleng wayaro pere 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 so gol iti pe bene mi iti golo gony adam mo gony cwinyi o yabbe o maleng kun pien ingeyo ni bene ni kany eni ka ma in ibiniang ngo myero itim ki ngo myero pe itim so ci kuman tic eni ni tye bot wan adi wan aryo wun aryo ojok ni kwede weng in ka ineno ni ni ojoko ni ni ma cweri ni bedo ni cuk dakika aryo ci opoto lalo oumo wiye ocako twaro kony ada pe pien ka iwaco ida in aye ma ibi losing aa kony ada bene pe kony pa judu bene peke ka owaci ni mi ira wek aywe mi ire dakika enoni wek oywe wek onin wek otwa ento trick ma in dong myero inen ni itimo macalo wa in dako pien in aye ma pe iyeng dek oremo in wa ki kwone weng mm? ia ma jimine weng pe tye maber mm? Gin in bin ibut en inget ojoko kenyo but me mot inget ojoko but mere lok mere lok mere ingeyi ko iko itwi mere dudi manok ocit mere en bot ojoko tye iye ni wek in dong inge wek in dong kede ngwedo wek in dong inge ni joni lurem bed meri mot ojoko tye nino ento tyeko matidi ni pe ka nino hmm? Tyen ojoko matir-ni pe ka Ojoko kom ojoko madit-ti obuco obunono ojoko matidi-ni oile bed ti luc luc wa latoko long. Hmm? In di imedi mot. Ma bene ka pe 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 ineno maber po-ni po-ni ocito mere wa bot aci. Hmm? Iti nene we. I daa. So inongo ni ojoko kikomene ni will not resist. Te lokke ni omyero oa malo ocam cam. Hmm? Kenyo in ma dong no dong kec oneki dong laa dogi bedo ra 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 in aci omyero inen ni kenyo aye dong ka ma dong omyero inongo ni o i climax because that is the time instead of daa dok pe iruk bongo i komi dok pien in pud pe iye bongo i komi ko ibiruko bongo i komi nongo kiwaci ni lakwena tye ibino lakwena dong pe mm? Ni ruko bongo ni no an pe amegi fung doggola ot buto rit nga bubino lagwe gitye i dan ot gitye ka ngeyo Ero mako dano ngo hostage eh. I pwongo doggola. ya hostage ago. Hostage situation. I dyewor in ka ibuto piny in pe ipwongo doggola bedi Eh? Ipwongo do, pwongo giri yo ni tak. Eh, privacy needed. You understand? Hmm? So kenyo beto meri en lunywan pa coli ni. Kenyo wek dong history moni lete kwaro ni ocak timme. Hmm? Ci bi ngati oo ka moni ma in imito ni wun wuringo o. Dok ma aloko bot wan mo. It is in a way kuman ni laco ka ineno ongweco, ongweco cere ni oito ni weng olungo lungo ogolo odonyo i golo ocito lan otimo odonyo weng jami gini weng otimo ma dong ineno ni wun weng wutye weng imito ni omedde ki miyo wateme ni waum kong waum ento angeyo ni when we have that sense of humanity wabiniang ngo ma lubanga iye. Mm, mm. Eh, eh, omyero Yes. eh, So, discreet man myero obed tye gire olo to bene ket bed ah, eh, lok pa jo so madongo olo no to tye ka moni tye ki umu. Mm-mm. Amito nyuto, amito, amito demonstrating gin mo kaka eni-ni. Ah, Pe balo, pe okay. balo, ape Na, Eh, ki na gin, apoko wai pe pe nyuto tye nyuto winyo dok wa. kon ma dok gen na we pe dok ikat wa ka nyuto dok ma geto twal. Apo wai pe But awinyo wa. Wek aneno ti a dugo a net network ma mega aye tye ka yeleng yenge manok but angeno biyubbe. Um, ka odok ka odok Ineno, ka mana ka wifi tye ci obitiyo maber. ineno, Bibino. tye kuman. Hmm? Mm. Um, ka ka wun wutye tuko dong in dong jami weng dong otumo ni weng tye laco mo ma opeke bongo i acholi opeke bongo eno ni ticce me timo ngo me me dunyo me dunyo ngo me dunye pa wun jo aryo eno ni hmm? So in dako ka ibidunyo laco omyero inen ni an dong abitimo demonstration hmm? Eni dong an dong abiketo ni eni ni dong ojoko nyo oci ape ki gin mo maber mumyero atim ke demonstration ento dong abitimo dong ki eni ni Ako, Ci niang pe wunu. bedo atimo kato gere, tim gere ma ol to kelo bene ni lutino En ja gwok do pud en ka latin tye ngeri ke wek ocit ka nino, ca po lutino no tumo. ah Ka latin bedo mo pe arye ka tyen ngeta o kany ka ne tim arye tye. I'm just giving this disclaimer wek no pe dok gin kon ni watye pwonyo lutino gin in so, man jo madongo, ca so madongo. an dong pe dong abinyuto gin mo pien dok kiwaco ni kimiti kong kibedo maber ka ginena kit abitimo kwede tima Harriet tima Harriet dok nining ce wun now Ah, ko. now Eh, in ka ibidunyo joko hmm? pe inong bongo ma hmm? pe inong bongo magwar pien ni ojoko tye delicate dok ojoko bene lwor ka in inongo bongo magwar ci ibiweko ojoko buringo dok cito ka ne poke hmm? Te lokke ni inong lawiny bongo eno ni wan i Acholi walwongo ni lawiny bongo. Inong mayom, obed mayomme. An pe duny nona kakara kiti enoni, wek pii, nong pii mo ma, ma, ma pe, pe dok pe mangic, obed a little bit lukewarm. So, i rinsing, then iduny en ki ngo? Iduny en ki kom ojoko ni. Ka ibedunyu, pe imak ngut ojoko dong ni ruwit kiti eni-ni. Calo imiyo neko ne aneka do. Imiyo Calo imiyo dene neko ne nyeri te aneka. gweng. Hmm? Maka ni awaco wun ni amiti ni a demonstrating ki gine ni wek dano oniang wun pe oye. Ocako loko lok atata i koma adwoko Baby girl, cen. baby girl Ajuli, uh, pwoyo bino, pwoyo bino. Aya Ari loke. dari Me pwonywa juro kuman pwonywa pingo? pwonywa lapwony. Gulo bino me juro pingo? Ngo maber? Harriet tye ka waco So, gin mo kany dong ni pe imak ngute calo imito del. no, pe di, pe diyo ni rwit kit eni. Hmm? Pien ka idiyo, en obu- oburony ire mot doko cen. Hmm? No, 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 no ityeko murale weng. So, ma nyutte ni omyero imak gently. Hmm? Mak from, from, right from down, mak gently. Ci idunyo mot. Hmm? An ka idunyo, ineno tip me ci min ci eni eh, cimi eh? Ineno we, ineno i kom, ineno i kom ojoko enoni we. Lee tye iye ba, lee tye i kom ojoko enoni. Hmm? Di lee-ni manok mot kiti eni-ni. Bed calo wai gino mo ma itye ka mito massaging. Di manok, di manok, di manok obino i ngute malo. Hmm? Di manok, di manok, di manok. Then, ineno ka ineno ka in dong itye i wiye mulwore eni, ineno gin moni tye mucere piny eni-ni. Hmm? Just gwel gwel calo wai itye gwelo keme. Hmm? Ineko jimi ki nyero. Eh? Arie. Ah, ko imere, imere, imere. Ah, an atye ka nyer gire pien atye ka goyo cal gamo wanga ma nongo Harriet taking a lot of time pien Mi mi learning gin eh. ah mere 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 lo mere mere pe giko imere lo pe lo Nge ni Nino ma geni lacen pwony madit mada ba. ah ah In Nino ma imedde. lacen Wang pe inge. ibibedo host. Nino ma ah lacen you are ko not an going to be atye the ka host. gine in iloke loke mere mere anyim mere anyim loke aye Ka onongo itye mere cok i, ka onongo itye cok na ingwinyo umi kuman na idiyo kite ka angwinyo ento itye bor. So ah ah ko pe ingwiny um in ti en ki thumb eni-ni, thumb mi eni-ni. Gwel meri manok, be, be gentle. Hmm? By so doing that, itye ka weko jal enoni mi erection mono ki ki leb acholi kilwongo ni ngo? Nongo ngat enoni kilwongo ni ngo? Ki leb acholi? Mm. Alfred neko kame dwone pe akara Alfred. Wek telo do yan. Mm. Aha. By so doing this, no nyeri tye ka woto ki telo, no joko tye ka woto ki yille malo. Iti nene we. Ibineno in a short while ocako cele kuma eh, cal latoko long tic tic. Dug en ka moni ma ineno gwinyo gwinyo eno ma ineno wai obedo gwinyo gwinyo mu onyo onyo ni. Just do gently. Hmm? With this thumb still. Gentle. Hmm? You are itye ka ilo nyeri ki ka ma nongo onino ki iye ni oweng itye ka ilone ni wek odug cen makwo. An bene obudugu cen makwo. An obubedo ma nwang matek-ki ci ibinongo ni kit ma nongo in pud imiti ni myel omyelle kwede ni myel obumyelle en kit ma in imito kwede enoni than keco. Keco will not help you. Hmm? Keco will not help you in that process. And you will not even go out ni wek acit aciyiny odeyo moni ki woko kaka can. Pien co ma woko ni alwongogi ni odeyo. Hmm? Odeyo ma gutwo te cuburia. Hmm? Ibinongo ni kom kwoni mo eni ni no biromi. Hmm? Keken ni sometimes we lacked wa, wa, wa lacking oh, mm, awac awac ni ngo ki leb acholi mm, atye yenyo ne wanongo ni ka wakeco kecowa ni en aye obikonyowa ento ka onongo wabedo watamo moti ngo mumyero atim ki nyeri eni ni wek nyeri odug i line pien an pud amito. Pien an pud amito. Ci ibinongo ni ka itimo gin akit eno-ni, mon mukene ma gitye woko ni kong gutem. Gutem, then then you you you'll get to know. Nino moni abiwaco ka moni ni ni you try and come and tell me odongo nyer ma ma wiye omyero oballe-o. Wai nga ka okelo Harriet kany ya. So, tye kuman mukene tye kuman ni, ka inen laco ma layo oyotoyoto, meno en leb Acholi, ma bino oyotoyoto, In dako gino eh, in dako you can control laco eni ni wek ori inside of you iti nene we. Now jo kene kon go penyo ni meno ni i controlling nining calo wa in i dako. Very simple. Very simple. Now ka laco ma in ineno ni bino piyo speed pien ni in the process laco ma bino ka laco mito bino in macalo wa in dako ibingeyo ni ngat eni ni tye ka bino then ki inen bene jo okene ma giwinyo waco ni I, uh, releasing in bits categories en bene tye ka aloko gopa wun jo okene tye kenyo koni bene wubungona nyo ka awaco gopa nyo aloko lok ada so ka bene nen ngat ma releasing in bits you can still control that person wek pe okato weng now wek acak ki controlling ngat ma releasing in bits ka inen ngat ma releasing in bits Ka onongo itye ka ka onongo itye ka wiro pyeri tutwal ka onongo itye ka wiro pyeri tutwal ka ineno ocako releasing in bits pien ni you are going to feel it ni sperm tye ka bino ka onongo itye ka wiro pyeri tutwal you relax kweo kwe kwe komi omot by so doing that en obedo it then oile me acel then he is not going to come. Ento ka ce in iding, imedde mere ki wiro pyeri, kibiweki i wi yamo. Pien ni by so doing that ma nongo in itye ka wiro pyeri, itye ka wiro pyeri, en bene en ngat en tye ka nongo mitte, an bene gin ma i kome-ni ajijine ni mito kato woko. You understand? Hmm? Itye wacci, hu, bedo Ah, oh, an atye ka niang dong pien Kwan tye niang dong. Wati ka alingo meno ywi ni kon ni an layela. Omyero atim ningo? Ka ka aye ma lok tye ka donyo maber i adam. Pien eni atye So, buka tye atye coc kany ba atye ka coc kany Eish. mano myero aket note piny pien so ka you can control, keto you can you can control laco ma bino in bits wek pe obino weng lawang acelo. Controlling. When he is going to come, you are going to know. That is the time ma in dako myero inen ni you also ma megi your time en bene tye bino at once. Ineno we. Then kenyo ibinongo ni both of you wua ma nongo ngati mo keken pe ki koko i kom lawote. Lok man koni me cito ka, ka yenyo deyo woko ni obubedo peke. Pien the satisfaction nongo ocobbe. Ngat acel acel ngat acel acel wang lawote ci waco ni apwoyo. Ngat acel acel waco but kono gin eno ni obedo peke kit de ol wa i gweno muloyo ki i cing jo apwoyo look ma kibineni kwede you will not even like hmm? Then bene kuman ni wan mon control these men and they can take long. Eni tye kuman ni laco ka inen dong odonyo tye i amura ma inen mere ricac ki tye bayo ne o tye tye yenyo kwene kona mene ma ka ma mony tye iye. In dako land wek ami labol wuneno wuneno gweno gweno kao gweno ki wai gweno pe neno gweno miyo dude nining wun weng pe wudongo i caro To man ma wabedo angiyo te gweno in. Gweno tere pe. Gweno tere peke. Gweno tye ki dude. Wadongo i caro. Obedo ka ngiyo ni gweno tye ka pito ka oneno. So, In iwac ngo ma tye dong eh. Kita gweno, kita gweno miyo kedi ki dude ni. Hmm? Mm. Kita gweno miyo kedi ki dude ni. You as a woman inside, omyero ine ni you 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 people will you'll excuse me. You you dong waketo dong en ojoko. Hmm? En ojoko. Ojoko odonyo tye iye. Just close it like this. Close inside manok itwec ci iwoti. You close ci iwoti. You understand? Hmm? Bedo like a magnet. Hmm? Bedo like a magnet ma it will bedo wai laco mac ogoyo goye. You understand? Hmm? Mm. Niang keci pe aneno itye miyo Ah, weng wek gin mo atye pe ka niang. niang ento gin beca abe atimone kilong. Pe in pe in aye tim it is your wife Oh. mumito tim. An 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 peko pe i i area egini weng kere but uh, pwony tye ka wot maber pwony tye ka wot maber an atye ka taking notes ga ma no no na myero lamed obed tye nga gini in imedo anyim Lokke So mit. dok abibolo labole mukene wek to make other person outside. Wan mo walak anyo piny pe wabedo wa i co. Ibako ko tye ka bino ci luki joke ci mine doko cen ni. That's how you supposed to do it. Mm? It is pien wun aye part of it. Mm? It control laco weko laco aryo they feel within their body they, they know it they more than gi ex gi gingeyo kabene Yeah, And, maybe um, Alfred kun konyo wa kenyo. Ka ba nongo gin ma co myero explain. So atamo ni ot kwan ma mega onongo pi ca manok eno dok opportunity mo ononge ira ci abimedde ki kwan mukene Mm, mm, mm. so me giro kenyo. Now, Bene gitwero coni wa in the comment section below. Mm. it lokke tye maleng lamera uh, Ariel ma jo mukene kon bedo ki lapeny i wigi ni ah topic dok tye nok pat do nyo bedo ni pire tek ga ma kit man bene ibedo ki ngec iye pien um, almost more than 50% pa ot ma ket inongo ni tye relating i kom ngo ma gitye titone eni ma ka ce inen i fixing area eni ma gitye lok iye ni uh, keny pe omaro ket pien ka dako pe yeng um, inongo ni kadi wa cam ka ikelo i, i nyimi kuman gicoro acora ma ka pe igengo ki cingi kato ki wi meja poto tung kuca gin ma kelo ga In kere pe ni ite pien lok frustration mabor do. In pe eh ite lok mabor. Mege wa naka yang mutii i gang ca ma nongo kare ca gang lac ci wod otte en kono anga otte en ni. Mm? mm. In iwinyo kiwaco ni oyeto gweno ento kun nongo pe oyeto gweno nongo oyeto dano ni. Eh? In inen dako Dako ma latit dako ma kikelo akela i gang ka ineno oa kudiko ki i ot otogone eh? Ineno ocako jwiyo gwenogi ki i dye kal, ocako yeto kono lye pa min gwenogi, nongo tye yeto lye pa min awobi. Hmm? Nongo tye ye- Mega no. awobe mega awobe odero Dako cen Agoyi be. Dako so bujute pi so tyen lok ango? Ka in mego ma wii tiyo, mego me gang eno ni wiye tiyo, obo ngeyo angeya ni wode pe otimo gino mo. Kenyo myero onen ni en ipenyo peny. Ento inen dako mua kudiko wite kany dok kuca oyweyo dikal otwomo uh-huh. pii otedo tedo otimo ngo. Mego goyo kijira ki i cwinye wai, hmm, woda tini diwor pe gunin. Hmm? Tic otine i dyewor, yomcwiny bene tye. Tin dano bedo i gang ma cwiny ento kono ginu mo pe time we. Wun wubuneno ajuda kite wubedo kwede i dyekal. En gin ma weko awaco ni An aye lok eni o. Gin ma weko gin ma weko awaco ni ka ce inen ga kodi eni timo maber i dog i ot ma mego ber bedo bedo tye pien keco tutwal moni bene bedo pe pien nongo mucara gipoko maber i department eno ni. So ca mukene in nongo romo bedo ni nongo there's a medical issue ma nongo tye ka ce inen lok mo tye lokke tye ka gudo cokcok i komi of course nen ni cito inongo dak cito ilok ki daktar inge wan mukene wan co mostly pe wamaro sharing our personal ngo ma wakato ki iye especially ka wek icit inen daktar dano dong gubiwer dong jo mogo gitamo ni twero dong gin obedo pe ento inongo ni ot pa dano tye ka ket ber bedo maber pe kitelo atela cawa lweny cawa weng teno ma ka icito ipenyo kor lwenye bene iwinyo dako waco niya won latin anywaro tutwal nywani otimo ngo ngat agamo lokke maber pe en nongo ka ma kit man nongo weng dok iye nongo weng so ka ce inen peko Eno tye ni ngo me ngo me eno ni bene eno ni bene pwony mumyero wan lunyod kare-ni omyero wanen ni wa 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 activating wacako pwonyo lutino anyirawa. yeah Me loko lok yeah ada, omyero wakwany lok mo ni kono wayo ni pe tye wayo mo ma obipwonyo latinni to the level ma in imiti latinni ngo obed kwede. Omeka yeah aminiwu labol mo. Labol eni ma abimiyo ni otime ka mo ma tye very close keda. Itye nene we? Very close. Anyaka ni kinyomo anyoma. Ma kinyomo, kinyomo i kanica ne tye gulu kenyo. Ma kinyomo nyako ni nyako ni ocito i gange. They are still all young. Ento nyako ni ongweco ki i gange. Ngo omiyo nyako ni ongweco? Mine gi pe gingeyo. Nyako obino obedo gang mwaka adek. Ma angwenne nyako pud tye gang. Ci an nino mo dong apenye awaci ah agine in mono dong aneni dong ityeko itye gang kaka eni ni wun kenywu oket aketa ni ah keny pe oket lagit pud tye icinga ni awaci cwari iweko ki anga ni cwara pe aweko ki ngati mo ci awaci mwaka me angwen itye gang ngo marac pe ingeyo ni eni bal me acel bal inyim Rubanga me aryo eni gang pa meni gin iwuru in dong gangi Rubanga omiyo iti-o. Ci ogame lok acel keken waci ni Harriet, diki ateri for coffee, awaci diki ko koni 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 pa wan lamogi ni, ni koni awaci koni ya malo. Eno nongo kabedo mo tung piny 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 ka ca, ci kikeliwa coffee kijengo i nyimwa do, hmm? Giant. Lamego dong ocako tita lok. Owaco ni at least in I'm free with you. Jami eni pe atwero wacone ki mamana, jami eni pe atwero wacone ki, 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 ki lamera. Owaco aya, cak dong lok. Latin nyani ocako yako lok. Latin nyani owaci ni dano waco ni ribbe ma dano ribbe laco ki dako ni it's something very sweet. But ki tung bote it is not sweet, it is painful. Awaco how is it? Ni Harriet, caa mo keken ma abedo wan ki cwara, anongo arem. And this thing makes me even to hate my husband. And gin omiyo aringo ni, aringo buto. Awaco ni is it too big? Owaco no. Ci apenyo awaco ngo marac? Hmm? Wai Harriet, do you know ni it reached even a time ma laco ka mito bedo kede omito tyene onongo ka mo ma waci ni this thing is not for sale but the best thing is for me to walk away from this marriage but I was not ready to go back. Awaci are you serious? Yes, I was very serious. I was not going to go back. Pien ni since even from the honeymoon abedo ka nongo arem. Ci awaci awaci now gin mo ma yot wa icona acel yot icona acel mot iye mere lubo weci ci tin atina ni wacito i cuk gulu nongo cuk gulu pud peya kiyubo kite ineno tin tye kwede eno ni so we did our shopping ma watimo shopping wa awaci make sure ni these things iketo gi i room-mi do it like this like that. We give it this one month. The second month, in aye might be inviting laco ni gulu. An invitation eno ni laco ni pe obino gangu kany. Cit ci par hotel ki cene ni. Laco ni obino nong in i hotel ma nongo you're ready for him. You serious? I am very serious. And I want this marriage to go back. Watimo gini dwe acel otum i tap. Apenya wai ni iwinyo komi tye nining? Wa awinyo koma tye ma mur mur. Ka aweyo mur mur te lokke ni amura no dong tye o ma dong tye dong omido omido tye dog kulu. Hmm? Because amura nino cani no two wa i dikal ka ma kidino iye bel. You understand? So those are the things ma we are giving this girl pain in her marriage. It in anyway. So lamego ni dong waca wa ah, amura tye maber. Amura dogo mido ma pe tem ca wa go cim nyeru bin. Friday night nyeru o. Jono cer gunonge i hotel. From hotel jono gwar lawang acel wang wa ka ma gibedo iye. Jo ito bac. Kombeddi ca ni ma loko ni joni gitye ki lutino adi? Lutino angwen. Lutino angwen. Eneno, eneno, Mine, eneno. mine pe ngeyo, wonne pe ngeyo, but o opening up and she got help. Hmm? And cwar wa yir waci ni ka ono pe bin, this was the last year I was going to get married to another person. So manyuti ni gangi adi ma watye ka ketogi yet ka wa opening up wa kony wek obed matir. Watye ki waco ni laco ni gubune pe, laco dong gubune pe wa lamak kongo bene loyo. Now in ma dong mato ngo pe nyeri jwero kede abera fote. Hmm? In pingo pe inyut ki nyeri kit ma kigero kwede ki te gwana? Eh? By so doing that, nyeri bu nongo kero. By encouraging him, not insulting him, ni guvune pe wac ire ni you are the strongest man, you are the best man. Yet you, in aye ma nongo itye ka ngo? In itye gero te abera eno. Ka alwongo ki ren, let me hop down ya. Na dano wang ma niang pien topic i tin Eh, tye pe very dok straightforward. omyero na ya Jimmy oweng pere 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 pere. You understand? Yeah. So, wek omer Alfred ko gene, And wod koc ko loke. now Alfred bino dong bene bot in angeyo in pudi tye manyen ot manyen pudi ga calo kodi en ni cagwok pud complain ni cagwok po o i meja ni twal ka bene ce o odo Tony tye ka taking notes kenyo I believe ni no wek Kilo no mita ikwan miya acel de. Oh. lok acel aryo mo ki i kom ngo ma lamera tye waye ni. So Alfred Yes, please. o i komi angeyo cawa ge tye Well, acel well, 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 wow. Well, What well, the, when nen Mr. Maji, Mr. Maji, Mr. Maji, Mr. Maji, wa Vone, wa BB. You know, topic any gay, gay, mo, chalo, wara kino kanga. So, ana tila ti kwan, tin eta twero gamo gire ma cek cek ke, no look ki experience ma mega. This is the topic ma kipwonyo ki dano ma pud pe donyo i nyom me aget ma peya dong tek loyo dong en topic en ma tin ma tye iye ni because kineno ni tye among the factors ma weko dano loko aget i dugu me lagweng dano nyo waco ni natamo na anyomo dako maber kara anyomo catan dong gibilwongi ni catan ba because no area mogo no in pe timo maber tutwalle ka dong kit ma dong cik pa luye waco ni ber in pe good sikoliko ma pud po tero dako i wi altari mukwonge mogo in dong icito dong icom en ki gin mogo kit eni ni neno ci dong ero koko ange ni Jal loke. Ange dong ero koko dong ange ni laco ni bene kara be gimo ni pike ineno we but an ki experience gin ma angeyo ene ma kit ma kipwonyowa kwede. Kit me weko lawote bene me nongo in mit pa in ni ingeyo mon bedo calo pac makar lyeti omot but wan co walyeti oyoto ci bene wakweyo ngo oyoto but dako lyeti mot ka dong olyeti dong kwene dong nongo dong mito nongo dong laco ma nongo dong kerone tye. Ci bene gire tye yo ma in itwero weko lawoti ber pien ribbe i kin co ki mon-ni ba eni obedo gin mo me mara pe me cobo miti pa ngat acel keken ento me cobo miti pa dano weng ineno we. Me acel in ber kong ber ibedi i mood moni caa-ni bene me rwatte ki lawoti wek in bene icob miti pa lawoti pien ca mukene iweko aa co dong gine dong gityeko megi oyoto nganga gini ineno we mogo nongo in idiyo lawoti bene adiya nongo en mitine pe ineno we ento gire mon ca mukene mon mito me ca weng gire ki co mukene ingeyo miti pa dano eni weng tye papat calo jo mukene maro en rwatte ni wan jo mukene pe wamaro rwatte ni ineno we so ber in inong yo mo me weko lawote bene me mare en imiyo ire ca wek etoko serving maber te kare moni lok moni obedo awira on social media ee ko lok kom pii ko gin ango ci ngat moni ogamo lapeny moni ma oyomo cwinya pol ni lok kom pii ni bene ba lubo ngo lubo ladrila ne In ka imito golo pii, pe icito ipimo ka ma pii pe iye ci imito igol pii kunu maram keken. Ineno we? So nongo ber in icit ipim pii ka ma pii tye iye ka in igol pii maber. Ento te lokke ni ngo? Wek pii obin, there are process ma nongo ber in iluki. Gin tye wa i gine tye ki twon buk mo ma process eni gitye iye. Nge kong me acel kong dako ni ni mono pwonyone tye ka kwene ka igudo kwene iwinyo nining kwene ma kelo en emito oyotoyoto otwenge nyo wi cakke nyo kwenene kwenene ni ineno we. So ka in ingeyo gin eno ni kit dong in laco ma dong igoro calo ngo oto wangi ci omito pi dako ni ineno we. Wiya po obedo 2021 tye ki nurses mogo mabeco mere pol ba mukene munyome mukene ma pud gunyome so after lunch weng wabedo wabedo i gine i kantin nongo dano weng tye ka cam dano tye ka boko lok wek awacci dano madongo ka gubedo kacel i kin dano ma luwotigi we madongo luwotigi we weng lutino winyo ngat man nongo tye ka boko lok peko me ode aa single kuman bene tye wa aa wan ma dong watye single-li iwinyo ka anyaka ma tye single nongo tye ka boko lok kom singleness-se nongo tye ka miti iwiny wek in ibin i background eh ento iwinyo mukene waci ni ah to ma megi dok ber dong inyomme dong eh hmm dako mono mo eh hmm en lok moni ni one two three mummy thank you ni me cware bino goyo acel aryo adek iwinyo ni mummy thank you hmm? kun nongo en pud apuda ineno we so these are the thing ma wan ci jo mukene gire gitwero neno oh joni tin tye ka puto leb calo pa mego ca me caca ni eni pe watye ka puto leb eni watye ka pwonyo dano jo ma tye i odi pien keny tye ka ket madwong mukene en lok tye ket en lok musikoliko eno so ka calo an mere eni ni pud bene anyen pud atye ke agwana ento table na pud pe tye timo marac tutwal pud atye clients mark me namba acel ki point madwong wan pud wanyono 120 kilometer per hour eh so kero be gire dok eh pe dong kero dong obedo ka gak mere 120 kilometer per hour ineno mutoka pud iwilo awila manyen no engine ne tye sound full right but bene engine wearing bedo tye ineno we ka dong odugo bot calo wan dano inongo ni tic be dong nongo olo be tye lutino be dong nongo gitye and nongo jami dong nongo dong tek so ka amiyi mo acel aryo mo pe dok inene rac ni dong ker dong peke Ah, Alfred but wek olo goba. to olo to olo to in be ingeyo ba jal gini bene tye i mindset na ja an ao gang in ijute okeda eh oweko aneno moni pudi on social media. Dako-ni ka laco-ni mito, dako-ni kwero, ci myero wek oo abitiyo ki wii, myero onongo kondom okete i jebane. Dako onongo kondom mo. Obino owaco ni, ni eni ngo? Myero owaco ni kondom. Ni mi ngo? Ni atiyo kwede, itiyo kwede kwe? Ni atiyo kwede bot dano. Hmm? Ni itye ki namba cimgi be? Ni ee, atye ki namba cimgi do. Hmm? An jwi ka wa imiya ikwaya ni ko dako we an nongo atye ka joking ya. Ni joking ki lawoti ngat ma in itweyo agit te omega eni kede in itye ka joking kede kun gin eno ni weko pastor wa ka tye ka pwonyo uh, i nino nyom ma nongo dano tye nyo wai ni lwongo nyini Alfred eh? Wek buto romo nyo Nancy nyo Nancy wek buto rom ngo Alfred pien kingeyo ni ka in pe iweko gin eno ni obedo aromo cweri en loka Rwed owaco ni dano ero gweno deyo gi woko pien mon eni ma ineno gitye woko ni bene gimito en co ma dong onyomme ni pul ki itamo ni agit ma an aruko eni ni dako bulworo wi owilo en dong kibobino kama eh pien kingeyo ni laco munyomme tye responsible Hmm? En mon ma lok ki friend with benefit tutwal ma pe laro ki bot dong bot co. En nongo dong mogo tye ka ringo gene gene ki ka ca tye ka yenyo deyo mo wek ngo ogwoke bed ka mo. But an peko ma aneno en aye tye ni ah, pe kibed ka ngo ka blaming co. Kong kinen factors ingeyo ah, ca mukene nongo laco bene nongo tye ka dealing ki jami madwong stress ki nga nga gini that can even lead to low performance ineno we so awinyo ma an myero obedo awaco jami mogo ni ko tim kuman wek tim kuman but ka laco tye ki stress well there is no way kere guti ning bo ile mere gire but ko wai gire tim acel aryo mo ni no kero no pe but buto gi ni buto obedo gimo ma dano aryo weng gi participating ka an pe atye ka timone kit ma in imito kwede Wacca ni, Honey, ket tyena kuman, nyo tim kuman ci abinongo ngo maber. Pe in ibino i blaming an ni, Ah, in dong ko gin ango? In dong kare ni man, in dong ikare idwo do. Eh? In twero dwoyo twera in ikare idwo. Hmm? An abedo do, wek in inong en mit moni ma in iwaco ni mito inongo maber. So kong wa wucak kong ki woro cogwa kong. Gin ma co mito dong loyo weng, buto bidok kor ot. Woro moni ma dako mini ni, ka dako miyi woro, kite dong in dong laco ma nining? Co mukene, mon mukene iwinyi, an I'm a man of the house. Aneno moni, gitye ka tele, I'm the man of the house. I'm the one who put gire ko dek on the table. Ko gin ango? Nyeri bene tye wai en aye the man of the house. Ci lukwo bino do. Mm, Lukwo penyo, we mito the man of the house. Ngat man dok cim lawe man of the house, man of the house, man of the house. So, wawek laco obed kong ki title ni ni en dong ngo, laco me ot. Kit dong go ot calo ngo. Ci in bene ineno ni jami mukene bene dong ngo, obedo maber. Ki bene lok acilo, mm, mon mukene tye atika. In itamo ni laco dong mm, those bedo satisfying in kun nongo in bene ngwec komi tik ma pe gitwero bene riyo wi wa dakika acel. Nongo te yweri bedo calo gingwe ki microphone. Eh? So those are the factors bene ma weko laco bene pe rii wi mogo pe nongo tye ka gine pe nongo yamo pe tye maber ire. Ingeyo process eni wea acel keken romi ne ingweco wa biyali. Eh? Acel kuma eh. So ka in dong radiator pe dong tye maber pe tye ingweyo yamo maber in gin dong tongo atonga dong. Eh? Ma nyuto ni hygiene be mitte ye mo lagang moni ma nongo wun wuketo oko muke pe atye wai weng ma bat mukene gire gitye wa kicone weng be gitye iye kuca we piny kuca gang kal kuca jwero maber calo bar odilo mogo me gire pa man yugi ni ma ki icero acera ice wa kuca ki congi eni bene kong kelo miti moni i kom laco ineno we inongo ni inywalo hmm? latin buto i kabuto ni ni Latin olayo lawor pe moyo bongo elwoko dok olayo dok pe moyo. Ee, laco me mo obuto i ot ni en iwinyo mon eo complain ee cwara eo mite woko ecako ngiyone wa ki i ot-ti kong. Hmm? Wek awacci cet latin ki imedo ki lac bedo calo compost manure ma gini ma kionyo i ngom-mi. Eh? So, ma nyuto aye ni kong namba acel ke ineno gin eno ni kong. Bedo bene pe bedo amiyo laco tong gweno ci iwaco laco pe tye ka performing. Wungeyo energy gine energy food maber gimiyo ki laco. Eh, gwana gi eno. Eh, wek laco ocam kwon maber. Man atye ka miyo eh, mucele, ki atye miyo ko iris. Iris gini en obedo jami me breakfast, en pe jami me lunch nyo jami me dinner. Nen kong type dek ma in itye miyo ki laco. Itamo ni, eh, atye ka wango uh, tong gweno mada ki laco. Eni pe kelo kero mo keken i kom laco. Gini mito gubu bene ya. Ineno we. So, ka wabiloko, wanen me ni co dong ko ngo mega dong mate calo mukene nen ko ngo weko tye ka mate ni mogo nongo in bene eh, dong jo mukene bene me loko lok ada pe giyeng eh pien laco time calo ngo nongo pe yeng be pe ngeyo ni yeng nyo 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 pe yeng Hmm? So, these are the factors. I'm speaking the truth. And gin tye ka timme ya because an atye gin atye i yat and there's a lot of things ma awinyo bot dano no mogo no gin ma kuman dako mono tye ka signing a divorce paper kolo. Hmm? Matidi kuma eh. Eh? Tye ka signing a divorce paper. And no dong ca mukene uh, ka dako dong wiye dong pe tye ka rwatte kedi In dong iweyo dong igud dako ni kite nongo in itye ki twero gire kome me gudne ni iwinyo en ni rape. Lwongo kumeno lobo pa mono ba. And mon dong ki twero ki moni ni dong laco kero pe ka calo lobo ka eni ni co gitye ka suffering ma pe lar weko be nywal kany peke tye low ma pe lar co lworo mon alwora because Kodi igudo man, winyi ka pe iketo kamera ot obino mogo ne abino ot iweko itemo raping en pien oneno nyo kigwoko tye ki mortgage tye ki oti myero i pien ka eni kit in lony in itye ki billion dollars i bank a sentence aryo keken twero weko ibedo lacan me cako bedo i shelter because dako weko i raping en allegation eni ki ero investigating lawyer gukeyo keyo mo pien en so diri ma pe lare. Eh, do otumo eno, koni winyo a cul milion 20. Iculo do ci en naka itye milion 20 naka tye ki cene no piki. So Ariel, pe wabedo blaming wan ni wan pe watye ka timo jami mogo maber. Pe weng wan jo mukene gire ki ki bino me ata ci inongo muromi ni wan co ma gire ngat mo owaco ni ah, ka itye ki bac nyo itye ki dukan nongo otyeno otyeno nongo ci ibuk Nongo milion 20 man ka amed bac adi nga nga gini ba wan ma tic wa peke ni we hmm? Mm. Bin mere ata ci bi bi gine bi wai adoko gang wa lutino kany lukolo calo pa lamego ni but gire these are the factors ma dano should know ni is the truth pe gitye ka puto leb mo keken ka eni ni watye ka pwonyo dano nyo jo ma pud tye ka donyo adonya i ot calo bulu calo wan gini ingeyo ca mukene bulu Calo i mwaka pa an-ni, gitamo ni nyom en obedo buto. Polo ba, gini bene olo dano ba omego. Eh, itwero bino iye ki miti, eh, ipo ni itye ka tworo atwora ni iteno me wi kede mot. Eh. So, gini olo dano. Ci bene, ka bene aol kede, pe dok inen ni, eh, nyeri akodi gin ango, nyo tye ka cam woko. Kele mot do. Gini tye 50-50, yani. Alfred, Eh? angeyo cawa cawa watye ka cito, but ilok iwaco nani i acaki iwaco ni in pud bene itye nyen ni gin ni eno lokke me loko bedo calo ngat mo ogeni experience nongo nongo ko Because already be experience be ko ineno we an kama kite ki upbringing kede an an aa ki church watye ki youth conference single youth conference gipwonyo wa a lot of stuff so Eneno, an eneno. ma abino i nyomi en ma abino i nyomi dok atwero pwonyo jo ma dong orii i ot mwaka 15 kun an apeke ki dako ni ineno we so Eneno, eneno, eneno. those factors ko yubo kong ko e blaming laco but mukene Yeah. be gire pako yok gire ento pe dong eh, lum ot Angeyo acel ka dong gire pe weko ot cwe do in dong nga inongo ni pe dong tye ka romo i lokke steering cak rwako acel aryo kec in i komi So, so medo ameda Alfred, nyo Alfred, Alfred, opwoyo matek, opwoyo matek. Now, angeyo iwaco keken ni jo mukene tye ma pe yeng kadi ki pek. Kolo dan. So, anyway, Yeah, pe yeng. anyway, Laptop ma pe Gloria, tem ya. Gloria, ni bino tye kany ma pud pe yak network ongolo iringo. Dwoni pe tye ka winye ke ke bin kong ma pud pe yak cawa tye ka cito gire, but ke bin miniwa tam ma megi. En i kom topic ma tye ini. Koko en ma tye i kom co eni ca gwok bene in itye ki ngo me medo iye kenyo nyo itye ka cwako kor co ca mukene lucam laco tye ma pe giyenge meno tye i kin dano kuca. So ki tung boti wacciwa wawiny bene kadi bed dong io lacen gire but pud itye kedwa kacel. Ajoli ajoli omera Gloria. Ber tutwal amito apwo dano duc wa ki panelist ma gitye ki dong jo mukene ma tye i twak piny mapat pat amoto wunu weng. Uh, topic ma tye ka wene mono mon tye ka koko i kom co. Lok ada ka in ineno maber pien tye co mukene ma they don't satisfy women i lok me buto. Ineno? Ma inongo ni laco tyeko oyoto ma nongo dako pud pe otyeko. Dako mitine ni ca nongo pud pe otum. Ineno? Ah, Gloria, wek angol doge. So, kit ma in itye ka waco ni laco tyeko oyoto, wun wutye ki koko i kom co. In dong tammi macalo in Gloria, itamo laco ber otim gin ango wek okeli climbs mark moni care ni 100 per hour i kilomita ni otim gin ango? Lok tye ka kenyo. Pien tye koko tye bot ba ni wan dong watimo cok cok cok. Wow, Annie thank you. Mami thank you. In itamo laco otim ngo? Nyo in macalo dako ber itim gin ango wek wan oluto bene wek ocob miti ni? An macalo waci an yes mo an dong abigamo like an mhm calo waci an myero anen ni a controlling ki i caa me buto enoni tye myero an anen ni a controlling ki piny ma ka inen buto dong ocito odoko mito en ma dong kiwaco ni twisting pye-ni an piny kun an abi controlling ento laco nongo cok ka releasing an abi controlling o aweko pe releasing mhm. Okay. Yeah, mere Apoyo, mere my friend. mere dong mere dong ange lagam no game but lok man iti gen duk de line no. En dok lok ki controlling, we controlling nining e en dong lok Ya tek ko because gini an koma mukene in dong cako controlling an nining ojong. Alfred Maybe waro mukene wako kede. mukene dong dong iwe Ka kiwoto ki woko. iwe calo weng. Because in kite miyo factors me control, iwaye okay, wash your hand. No ite ka controlling jam go. Hmm? Kwariec. Gin ma dong an abigamo tye kiti ni ka oo i caa me buto enoni ma in dako i sensing o ingene mo ka laco bicito ka releasing in i dako tye ki time moni ma in inongo laco pite ocito ci omedde o wa kit ma nongo performing kwede nongo weng tye nongo ma nongo omedde o in gin ma dong itimo in i dako ma nongo itye piny pyer moni ma in i twisting tutwal-li Temme ki teki kit ma in icito idiyo kwede ki lac-ci. Tem ka yuno gin-nio i kine kenyo. Tem ka yunone-o, diyo. Okay. Kubu releasing. Ya, Ineno lok we. maber. En bino nongo tye ka miti imedde wek en i pushing icwal gin okati woko in tem ka ywane ki malo bineno kit anyer bungweco kwede me lubo kwede kori ki malo kunu eh? Ket miti pilo cito malo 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 kunu ka icane ngene mo ni imiyo some distance mo manok ki wi kitanda ka inen kitanda ma nongo En gin de ma tye geno lok. Because Aha. ne tye lok tye ka gono ne o. So. Yes. Yore icito ki malo. En i ca ma en ngweco lubo kwe kanya cam tye iye ni, en kanya nongo en bene gu me releasing ca nongo bene tye ka wot idok. Ineno? So ka in idiyo pingo kit ma in idiyo kwede ki lac macalo dok tung bot mon, laco mo mo releasing pi oyoto peke. Okay, Gloria, uh, awinyo lok weng tye releasing, releasing, releasing. Onyo tye ba ni uh, ber laco no oring kilomita mo nyo ni en kite wun wulwongo kwede ni ko uh, eni round acel, eni ko round aryo, ko ngo ngo ni. Itamo ni calo ma in macalo in Gloria, wek laco ocob miti ma megi, itamo ni ber no ocit ki kero ma rom mene round adi ene pien jo nge wai a an agoyo 12 wek ayeng 14 wek ayeng en jo ma wan watye lok i komgi ni pe yengi eh mego aryo kacel kede pe paro wele wel round ne nyo kacel ki miyo maber adada ma toke obedo maber te atamo ni kicwero maber nongo oromo. Neno lok kom buto. Buto pe te ni amo ni wel ma in icito kede i round en nongo wel mumito ngatu moni oyeng. Kadi round acel keken ma ka in inongo laco ma tye o energetic maber adada ki dako ma nongo en bene wai an bene ma okwero akwer nino angwen mukwero ka eni pe Calo okwero aryec me gini, nongo calo kwo. mon calo aryec gi egini. Ah. Ehe, eh. Ci en round acel Eh, eone ni ka wun otuk ki draw ki draw kit eoni we. Round acel keken kit e nongo oyengo kwici kwici nongo okwoko dyako dano Otworo oloko maber ma pe lare. Mm. Wo, ka kicako ki Ma piny ci kiloko kidok tung kunu koni wi meja kong kibole tung kwene ka mo ma keken ka ma nongo dong tye ma ka ka i lobo ma woko kany jirani go cimo ki police binge kodi odi ma kany weng iye tye bao pien nongo ibedo awor jirani twero tamo ni itye ka goyo dako ni kun Acamo nongo tye ka acamo nongo kar gangu ko ka wa wi meja gi dong kar. An gire ki goyo pien ayabo doggola awaco ene. Wai wan tye ka nongo eh? So, So, angeyo Gloria mere mere ki lok gire. Cawa tye ma otum nongo myero wabed ka wang cawa acel ento lokke tye doko mit oo. An eh, aneno of course, aneno ca abongwen pudi ki dakika 24 kene. Ji wabedo wa ca 11 be buko dong. Po omyero wa control bene cawa pien pire tek ka dong wariyo twal lokke ke nge ket gin Harriet, Harriet, Harriet pud po summarizing ma ya. Ke window, ke window. Ka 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 iriyo ariya gin amit en en pi gin amit en amene. Ka iriyo ariya ye Eh, dok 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 pe arem. ber. Dok akun Okay. dano kwaco ko nga gini ci nongo pe ber. Kitim ma ke gigika ma nongo gika maber cawa nongo myero bed tye bene. So Gloria wek wek adwok bot Gloria pien pud en peya otyeko. En obedo gamo pol lapeny ma itye miyo bot en. Ka Yeah, because no no lok mo ma en dong twero loko ni mapat pe ka an pe apenyo lapeny because gini pud pe en obino wa okay mon tye ki koko ci dong gitye ka koko gin ango ngo ma weko wun wukoko miyo gitim nining en oweko an atye ka penyo lapeny eni ot gwon kikome. Okay. En dong. Wan wan mon dong. An pe agengo lapeny, an pe agengo lapeny. Mon kok tyen neno we tye co mukene ma gin pe giyeng co mukene ma kong gicito gicicamo woko ka gilokke gidugo i ot gubu nongo gutyeko ki kunu en dong gidugo di i ot bot dako ni nongo dong gubu peke ineno ka kenyo ni be weko wan mon pe wayeng eh Mhm. Tye kodi tye kodi Anyuta co ni moni ne aha kodi co moni ka dong oa ki kunu dong bino mogo nongo dong tye dong ready ento inongo ni dako pud pe oketo dako in a mood ineno Nyo moni Ke go cim ni a atye bino abuto kede eh? Po pore ni igo cim ki dako ni ni a atye ready atye bino dong. No, pe kumeno. It Neno cane ka o no, no, Gloria. cane. Mhm. Gloria. Laco ka ogoni cim ba i kine ka cawa aboro me dyeceng ni tonight Mhm. Gin tyen awinyo gin akiti i so me ang cawa aboro me o tonight eno no in pud pe iyubbe. No an ayubbe ento bene gin ma ma bene ma omyero laco ongeyo ni mo ni dako na li eni ni obedo ka tic and there some other thing ma nongo obedo ka yelo wiye bene tye. Ka oo i caa me buto, ke iyweya be kong obe kong be maber, kong watuko be maber. Piny ka caa ni be ocak kelo pii moni ne ni miti ni ocak kelio maber wek game ocak ka wot. Bang yet. Ne. Oh. Na, now Gloria, Yeah. So, Gloria wek kong dok an bene apenyi wai an bene alaco, wek apenyi kong wai an laco. Imito waci Cik ni be yero i lobo kany. Imito wacci ni meno ni lok man me gutgi eni-ni wek ngati moni kome oyille malo, aci oyille malo, jok oyille malo, ngat acel keken aye omyero otim kece wun aryo weng omyero otim? Pien awinyo itye ka lok ni laco omyero ci onongo myero i form myero ni making sentences ma waco ni wan aryo weng omyero wanen ni wa playing that part moni me gude wek ngo wan weng wayile malo wek jami obed maber. Gure guri. In dong inen ka dong odi i cali enone ni kom dano weng dong bedo calo iwaci ladek jwinya kipyeo ni cet tek. In inen ladek jwinya kit adwi kede. Ci ma nyuto ni nongo wun weng wutye ka filone. Ma nyuto ni wun weng wutye ka filone. Ka wun weng wutye calo iwaci ladeb, pien ladeb yil ba. In ladeb ya omako tim. Ma nyuto ni wun weng wutye ka filo ni ipe ka filo ma nyuto ni ngat acel keken obedo ladeb. Ineno loki? So. An mere gin na awaco ne ni gini tye 50-50. All of us we need to participate. Gini pe tye i wi laco keken, gini tye wan weng. Mm-mm, koko pud dok bot wun co pien tye kodi cone mo ene ni ka do o en ca ma nongo wun weng do wutye dong in a zero degree ngat man dong mito lawote ni tye kodi co moni ma ki just for 2 second teko donyo ni No, cuk in cuk ci pe o release iwiny. okweo lung. Winy yap iri ka onongo naka nen pud pe iwinyo yap iri Gloria. Yap iri. Naka nen Ate owaco yap ni mo. naka nen owaco ni laco ma bedo ni cuk cuk calo iwaci gweno. In dako you can control laco enoni. Nyo ka dong ineno timo en cuk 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 pa gweno ni enoni wek otim. Oa bene pe bene keji pe ijul dogi. Dok icak lwongone ki Yare nying ni kele o second lapiny half. oloyo la eh la baba Yare go me pe. promotion mukene. Now in dong macalo wa in dako ba tii ki adam wii. Ka obuto we, ka obuto mutengo cinge kit eni ni, bin ibuto i pal kore kaka eni ni lok lok di ngei ni bote adegi ni cip en i kom ojoko ki kome ne ni di mere adegi bom ket mere muduki dog amura. In de yap iri winy ba wek complain eno ni ruco ki gangio ki generation ni weng ket dong en bom i dog amura. Ci in ibineno ni ojoko gini kwede aci joni gi they are very good friends. Oboyile malo ibipo ni dog amura gucako bayo bom. Let me hope leba colo ni tye ka niang. Bom kicako. Myero buco ki i wang nino ma nongo dong jimi eno ni en tye i coyone obinongo ni omyero eti tic. Pien kenyo cannot even resist it. Pe twero resisting. Itye nene we. So kenyo en in dong ka omyero inen ni ka in aye dong inong ni omyero dong in aye kwong cakone winy dong maber wek io i climax tin winy maber. Kwany pilo pe kwany pilo man madongo ma bedo pumbulu ni. Kwany Size ineno ineno nese wek obed calo iwaci ineno pa Jim ma tye i wi kome eno ni ento long Po ki mega obed ni mere ya. bor manok. Po ki pilo na. So kwany o Abi cako cato pilo e. onye cari Iri wi steering in ki nyon that Bedo in distance col by yourself. Iti nene we. Eh? Bedo in col En kwo ba. kwo kwo mi ngoni. To pie wote Neko dano ere aneko. ere ere iu kwe. Then lok ngei ire. Cak dwoyo mutoka ni. Eh cak dwoyo mutoka ni. Eh? Anyim ngei ire. Ingei ire ngei. En kwong dui eno ni. En obo woto ki mako. You get it? Obo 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 mete ki ilo in rate me ker obo mete malo ki rate me ker pa en nyer bo mete malo. En in you should not take on top. Let him turn you down. Standing you down standing in pe pe tye woko kwe ma kimoyo wi ceng. Mine oni cwic calo wa miny aminy ci odong wek deng wangi deng wangi ka ngo. Ako abo ki kamera wek adira duk cwak aneno. By doing that, Latin by kwan tye serious that, mara actually. you should not allow yam to go inside of you. It in any way. So you should you should close. Mineo, then iloke. Then let him come. Kenyo ma en dong tye bin ngeni meo ni you have raised him up, he's high, he's coming or touch dong the man is coming. His final exit. Kenyo e kama in dako myero inge ni this is my time. I owe to the climax. This is my time. I have to release together wan ke laco ni. You understand? So ne ityeko woo moni ki jute ki yetgi ki ngo ma nongo tye weng. You understand? So ka waco ni let me Anyway. let him rest. Mon winyo Mm. winyo winyo wek pe obed a complaining kom wan. Iwinyo we Gloria. Wewe wayabo Mm? Very simple winyo. math. Mm? Simple math. Anyway, so ka waco ni please wait, wait. Pien ka waiting, manyuto ni you're going it. Mm? Mm. Anyway. Now, Mhm. ingeo kita kita laco dancing to the dance to the tune of the man. Mm? Kita laco ingeo ba gipo man ya. Eni eni Wait, ko mare, eni ni mare ko kwanyo ima kare nyuro ne. ba utali wa Pwony tika maber. otumere gimona oren pam pam pam. No. It's about yes, just rotate around and then you go inside mano karo woko. Be dong be be me ten wait to me one me Pounding yam mo. No. We pounding yam no. Kita la cho twisting kere ki pier ni e kita in be dako so dance according to the tune un then it's not going to come. Un weng mano ngaro achiel no no till out. So complain will not be there, Gloria. Hmm? Now, gena tieba watim kete, watim kete. We kong waneno kong church bi jo ti wa ku cha pien on pier tek mer wa ni ango ma dano ti pien jo dano ti very interested in ngo ma Go watim ka in this. Waneno ki bor ki Go ma on. na ti wa Kwan wa wa medo win. kete. Yeah. All right. Okay, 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 okay. Tikiti. Man Patrick o doko piera very interesting and jo jo ti interesting man i ngo ma tie tie ni ni Toya Agnes and Timera. Wow, you can ngo yube tie ni ba obedo liera da. Pwonye timara o Jok Charles e lok lobo, eh? Jok Charles e jal gene. Eh? Kati guru komi choko mera ane ane winyi choyo not ber ki notebook chalo mega en ma bedo ka karo ga ye piny kany wa oloto. Kama no wiya ci wilie no achoyo piny. Mo no Akelo ka kok ni Scovia. miene do ya. Akelo Scovia tika mama Harriet. So yeah, lutino tika niango woko. Ba pero tino matino. Kala tino matino ngeri kinyo make sure ni go ao ocet ka nino. So ket bed en tika nyero ngo mukene ma Flavia odoko doko ber topic maber. Yeah, pire tek pien kete keny pol kare drive back duku eni topic eni. Mon mukene ineno laco goyo ca weng eni pe a cito ka mo pien Bado gimito kanda cero ka mo ko a no nge gimo plus. tie kenyo ja. So, but pate waci ngato gud kom dako mo en pe ngo ma tiwe. Flavia tye ki nyer maber mada kenyo ma lok tye ka cito maber. Akelo Scovia, eh nyal uno lok gimo yom na yom eken ken. So Sandra ngwe tye waci nga good evening to you all. Aneno en otemo mene connecting but po ye. Ma tye ka nyer kany angwec acit ka ma gin jo mukene tye ka wero me nyer ma lok eni tye ka gudo. Wiya po yang i ot kwan ka kitye ka pwonyo topic man eni reproductive system. Reproductive. Ka tin gitye pwonyo lok mega mon no tye awobe nyer ma gidongo wa congi no ginyer ma gineno wa cen giromo nen ka digi lok i kom awobe na nyer dok megi no olake bene en ngo ma dano itimo tin enen. So Sandra ngo san Hmm? Nga ni wai san san. Learn Ato what you Ato learn what. do not know. Ini wek lora ta Ti ka wacho an ya. Ti wai an ya ba puonj gino pangyo. Ti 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 wacho an koni anyer ngot kwan lok anywang ma myero do. So anyway, anyway, anyway. Comments tye magen mukene ine kwan ki kenyo ka magene. En otemo connecting in. So Lincoln Gomez tye ka waco ni ngo, oh my goodness, despite the fact that I grew up in an area where these words are learned, spoken, and written, I do not know how I miss all these powerful vocabularies coming from Harriet's lips. So Harriet, internet loko gino mo ma omyero you know, ukaloko in his lifetime. So wacire ni Lino wacire ni. Gomez abedo ka missing info. I'm happy that you're back. Harriet, where is Senga wayo? Senga. Sandra, me I don't know? Ngo ma in pe ingeyo ma itye ki wodi madito calo en kolo dok pud dok pe ingeyo. So nen ni dok iwinyo pwony pa Harriet ki tino maber ka eni wek complain obed pe koko obed pe ci wang dano obed pe bayo cawan i nyim dano ki dek oko ki ngangi ni obed pe kwan ka gitedo gitedo nwa again. So Lino Gomez I'm I'm just wondering where you learn all this experience from Harriet. Any idea about selected books, articles, or it's in your creativity? Okay, Machel, Machel, let me do this. Let me talk this out today. Anyway, I talk to people. En kite winyo naka nen Alfred wacho ni meno ni youth conference, red conference, single conference. Man, I do that. I do that. So that is one of the gift mati kede ene ni meno ni I do speak all those things. And I have no experience kama funyo ki ye, but I say that that is a gift ma has been given to me by God. Because even in the church, mati ye online church, if I don't do it, if I don't kapa loko ki lutino anyira mo ayubogi because online church mo ati yen watino anyira mati woko kaka in Saudi and gino cho and then they go back home and they get married, and that is one of my responsibility to prepare them to meet the nyom. We mold them. I'm not alone. I have my sister. I have Sister Jackie. I have brothers James Maloro Kiawobe. Then we have brother Steve Beneloro Kawobe. Then Anne, a plus Jackie, a plus Senga Fiona. We are three. But all, I hate that department of relationship and then I head that department of singles. Singles kadonga why ni singles not only both awobe ki anyira. When we do have those programs ma we run them on Friday, wachako Friday from cawa achiel to cawa abic me dyewor. Then on Saturday wachako cawa aboro to cawa apar me otyeno meno on a Saturday. So it has not started today. It has not been yesterday. It's part of me. So Lino Gomez, Amen. that is Amen. Harriet. Thank you. Thank you. Again, lagam Gomez in a win no ano. So la phone phone again ang timo na so that's true. Wachera ni wachera ni maber. And secondly, I'm married, by the way. Endo ano ti chwako kore chwako do. Win So Flavia, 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 for Tiri, Cassandra, nano kind again. So something good happened. Nano kind kono gi waiting again. I need to start bringing comments up here just that it run alongside. So Scovia walai, anyway, I need to inti guru ka mama dano teka en teka kelo. Tama pola pola we dano ka en. So Lina Gomez, what do you mean by Keaguana? I think somebody was mentioning Keaguana. Alfred. Alfred. I think in mentioned Yeah, Alfred. Alfred. In Nigeria, why you One. Keaguana. But imer gamne, imer wa Keaguana bedo Dwani dwani pe jal, dwani pe. Kaya gwana no lumony egini mano they're not well trained. Ah, why the LDU ge ano mano gana gi. Oh, yeah, Gwang yeah, gweno yeah. gi. Gwang gwang ge na yang luo ge ngo chilil chilil ko gana. Eh, chilil ko. Om God, Om God, man. Om God. Na yang luo Om God eh gudo. They know very well. Yeah. Okay. Samira Rema, Tika Luwabagi Facebook. Thank you for following, guys. And Sandra Tika supporting or Tika ini. So Lino Gomez say when one man's food is indeed another man's poison. Compost mashua Compost is manure. manure. Compost manure Mashua. is unacceptable for real. It will never be a good pillow. Okay. Yeah, dano ma myero obed hygiene obed maber wek nongo gawe owot kore ki kore pien ka cilo tye ga mukene myero cilo pe odony iye. So Yeah, bathing only once. Oh yeah. Sandra, um, wek dong pe awaco madwong dong gire kong dong wacer nyim. Uh, big ngweco bi comment kera weco keti mere ka ma tye dok lapenye I will stand and just make sure you guys read through. Um, you have to know you as a man. A man ngo ni Alfred in iwaco gin moni myero in inge in ikomi. But anyway, in gano myero wun weng dano myero onge ngo me atima. Ka inen tung cel uh, pe tye ka perform maber tung cel omi nene ce lifting lawote pire tek. Uh, wan Yeah, omyero wek gipwonywa i gine i marriage counseling giwaco ni um, tii ki goro pa dako ni me weko en obed stronger in uh, goro ki megi moni ma itye kwede ni. Pe en dako ibedo acito woko, ah dako an dong goro ka buto tutwal ko gin ango gini. Tii ki your strength only me bring her up. En oweko aweya read in i jumping machine tiyo kede maber. Yeah, Idoyo so twak ci nen ka ma gire donyo iye. Yeah, en neno omyero pwonye weng lagu marorom ka inen kany pwonye kany meno omyero gin Expert winy. So ocwaro the wedding of sex is played in a brain. Okay. Nyiro ki piny tero malo. That's true. Pien ka ka wi olo inga ni ket gin nyo tam dwong ni mene cha mukene those things affect actually. Let It's him true. rest. Koni ka wiye oywe. Yeah, neno, en neno, en neno, en neno. So wek wic obed clear me gin. So Sandra ka en tye mere ka pako mere good girl ken as any as long as everyone is fine. Okay, man kono loko chan ningo. So Gomez tye ka waco ningo ka ini I think there is a time for everything. Not every time is for one thing. All right. So ka tin kituko be atuka ken kono ineno ka mo kituko atuka ken pe dong me En an mon be ber obed ku nge ni performance vi pe piko bedo rom. Mogo nongo atin atuko 4 4 5 5 dika atuko 4 1 1. So manyo ni formation bedo ko maber. bedo di eh, exactly. Aha. Uh, So abedo anyway, winyo. anyway, un ocam laja nene ka be tin pe yeng. Digi be Mm, ocam awinjo. laja pe yeng. Good girl. So yeah, any even if one but Sandra, no make it no tin no gine tie guru chak but so di ben aneno tie Aloke tie miet ba. la tuo la tuo tie ka neno wa ke ke sick bed Do ma ba neno nyero mo ma pelare. ma be chang la tuo ko ke spirit Ah, of la tuo la tian put iri ah. No tie So kama bo. just okay, wachero waneno comments gang ma wi wi Flavia tika nyer magen. Okay, aneno ka nyen di bente wa ningo o bale ma pe yupe. Okay. Yeah, ja loka tiro bero Gine yo pe ni weng jal. loka bero ge kan women always is ready anytime. Oh, angeno cho e bero ready anytime no. No cho tire cho ber cho ni hey bin no inano tiyo ma lokere gwa what. But ka mer mon tiko mer so down weng ti ready. Depend kere ter kere ngare chiel kere no no no. So, some pretend to be very tired, yet he may be enjoying from outside. Enjoying from outside. Ai. Ka dong kumeno no pe bero, nene lok kere mine tamene. Pe bero twal. No ari oketo piny. Pe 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 cer ka ka gweno doyo woko kun no dek ma muor muor ti at pe pe bero twal. So, Touching touching. lok tye lok tye lok tye lok tye lok tye lok tye sora tye angweco wi comment kan wek atyek gi oyoro. Sandra ka ni ochula chula ki ken nyero obedo anyera ken no chulo lwak so mo ma pelare because we're enjoying topic en loyo ngato kene mo ken. Oh, Bita Raymond, oh, Bita Raymond Angane. is Sandra. in kono cho covering eyes pingo mon mukene pe giye pi cam kwaro akadi ipeny. Eh. No ipeny ni ningo. No no peko tye dong do because ingeo ka dong in a ki gangu wek akete ariet in a ki gangu ni de cere po boro dong Jimmy nge e nong chwe no in ye proposal po dong ka do dong miro cam kwar in pe miyo pingo ma nyiro olo to no dong be mogo ne timo gi moya pe de we ariet dong tye ka kwero mini o in kong bene war mo nongo no ipe ka miyo ne nyo be mogo itye ka dugo gang we diwo ca mogo ma nongo pe lare ci amini mogo no idugo be me meo dako no luo wa kon no mogo no en meno me me ke mogo itimo ka mo tye ka luoro two bene. Factors eni pe bino nono. Raymond. So, gin, Gin eni yeah. bino ki gin mo, dako wek otwoni abwoko ni otwoni atwana ni nge factors moni tye mo contributing weko pe tye ka twoni cam kware. Because in laco rwed gang i obira. So cak ngiyo kong ka tiyoni ka ne jwi dugu gang ca angwen me dugu cak dugu gang ca aryo. Inen Ko kong dugu gin ka bere atye bere. gin Eh. atye uh, aneno bene eh, ya tam maber eno Alfred me timo bot omera obira eno. Now obira ka ce inen gin na tye time i kom in onyo ineno tye i kom ngati mo macok kedi eni me tam wek ami me mamega but tam don't take it as it is in ineno i analyzing ki tung boti bene. Mogo no be Ka owinyo ni ce yero ipenyo cona ka mo. ka ce ipenyo ineno kwero eh telo obed pe Woo acel acel wai woo acel pe kwoko dek. Ki co Wek mukene be wek ca piny Jimmy oru wek awac eni o. wek piny oru ma Ino piny ka piny oru ci peny lok kede mot ni a lawu dok na gene kuman ci niang ko ngo ma tye ca mukene no mogo no be do ti neno kwene. Co tam mukene miyo gi cam mo kire kwica tye ka cwer. Eh? ga mukene factors tye So eni pol war no dong pe do iye no. ya gin na tye neno olok i kinwu uh, uniang ngo ma tye pien in ca mukene bene inongo ca ket pi wek aket in laco kadi ka kitero dek mo ma gin ma iyo tye ka nguru eh, wa cung malo be tek ateka no pien it is just something something somewhere understand your friend understand your your Dok ka gitye toko ma gitye ngor wan wacamo be kur because atamo mo giketo poison iye. understand your friend lok Pe kede miyo gitye nene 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 ing'eyo en nene ka ce okwero kobedi nongo pe okwero in mogo nongo gino mo tye ma pe mito waco mentioning exactly but the following day lok kede mot pien ka ka time often aye ci eh, ibedo ki question niya pingo lawu Okay, ko okwero wek ami mega mo manok ko. Ko wek eh aminu kong manok. waci Inen ba laco co mukene bene gibedo ni gitye i, i, i gang but nongo gitye ki cal nono. Nongo omiyo cwercwiny ki dako gin ma a woman will not take ene ni inyware in all angles. Iweko responsibility yo. Kineno mere ni itye gang but itye gang ki calli nono. Iweko responsibility yo weng i wi dako. Ento still you are demanding ni imito cam kwaro. Hmm? Now, dako cam kwaro eno ma in itye ka mitone ni adukine obudugu ni dano kiwaco ni tuko ree okel latin i ic. Itye nene we. So dako nongo ni meno ni itye nywara on top of that idugu gang lady on top of that pe itye ka miyo cam mo keken pe itye ka miyo ginu mo ma keken kilwongo ni a man's responsibility you are not doing. But imiti ni fulfilling that one responsibility me me ngo me me ka buto ni keken. So dako will waco ni benefit tye gin ango? It is you ni meno ni may be useless to you inongo ngat okene tye woko and kita bene iloko kede ki ngati moni matters kite tero kede ki ngati moni matters weko ngat enoni bene bedo ki feeling i komi weko ngati enoni kite ni by the way me I used to tell I used to tell my husband pien wada ba wada ento ka wada pe waweko pe waweko ka ma wada ki iye ni ka wada ki i bedroom we make sure ni mwakato woko mi cito i sitting room nongo dano weng tye ka te lokke ni ngo dawa ni enoni omyero pe wa involving iye dano weng dok pe wacit ka nyutone bot dano woko ni wada ma nyutti ni te lokke ni we have to settle that issue there and then an otumo now in the middle enoni ma nongo watye ka settling issues en watyeko ni weng meno ni uh, central government pe odaa kedi hmm? central government pe odaa kedi hmm? Bank of ka Uganda. central government owaci ni miti omyero wanen ni central government kimiyo ire cam ma ocamo hmm? wa a ma nongo wan weng wangenyo lakwa nongo watye maber hmm? Wek project Meno me watye wa misitu omedde no Bank of Uganda releasing tye ka so medde eh. invest eh yo nongo jami weng tye maber itye nene we now watye ki lakodi marriage pien awac you people awaco ni me- I me I talk to people Ineno an ka eni dyewor pe anino anino dyeceng we kene you have to maintain people's secrets with you. Jo ken waco ni Yeah. an ka akeco we, ka akeco ki laco we, wa dwe acel pe neno, wa dwe acel akobo abuto bene Mm. wa i room pa lutino. Ne You tye tell that nyware person keni what do. ngo ma itye Co timone e ni wigi pe itye ka to timo liri gin marac. matwal, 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 Mm? matwal ke idwoko kenyo e. Itye timo gin marac. Ka oda wun ki laco obedo lok mumi dog kaka eni ni central government pe oda. Central government mi mere jimi ni ki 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 ben mere kita situ myero ki developing kede tim ngo ma mitte. Mm. Eh? Pien ka central government oda no po buyile malo bu bu buelo dwone ni en mito lok. Hmm? Ma nyuti ni dawu ni okwanyo bao cen utim gimoni ma mitte ni u reconciling ukat woko bot dano ma nongo tye ka bwonyo pien you cannot fake a plastic smile and dano pe bungeyo ka utyeko lok wu maber ki i ot wek okato woko dano wek joni pe oda En i lok kingi joni be tye ka da my my En brother used to say ni joni be tye ka da i kingi but wan icwara we used to da ca okene wada ki wangwa hmm? I'm being honest. Nino moko orwate ki ki gin we ki cwara bong min we. You people you you ask him you. Ca okene ada ki wanga tek oneno ati da ki wanga ma nongo wan weng wabedo kite ni sitting room nongo wati da ki wanga we. Winyo we nyaka mara wacit kong for a evening walk. Wacito wanongo kabedo mo ite yat mo wabedo wabida wan nongo wada in a way ni in ka iloki ka iloko an abibedo alingo weng tek iloko megi ni otum ci dong ibiwaca ni otumo in dok iloke. Ci an bene abiloko ci dong wacako penye i kinwa kenwa kenwa mistake eni ocake ki aka kwene. Ngo omiyo okelo gin eni to this, to this point. Wabedo piny wanyamo waneno ni the root cause of this thing was ABCD. And wabigiko nining? Yeah. You understand? So by the time ma waloko lok eni, wabi a ki kenyo ni, ah ah, nongo ngat acel acel tye very free ki lawote. Sweetheart cal wai pi sweetheart, darling cal wai pi darling. You get it? Hmm? Mhm. Nongo otyeko lok wo. Hmm? Pien by so doing that, itye ka avoiding jimi madwong me time i kinwu. Dano madwong ma oto wo gini lawote, lawote tamo ni tye ka pretending. Ka inongo ngat atye ki attack pa asthma. Hmm? Ko inongo mito kono alihel kono hela kono hela ni ibitwaro meri ibitono ngut piny ki kiniga. So it's better we learn how to respect one another. We learn how to resolve our issues immediately. Friendship moni eno ni obed tye matek i kinwa. Pe geng pe twon cwari ki ngo ma mito. Do not push your husband on the wall. You will regret. En kenyo, en kenyo. You will Yeah. regret. No dako mo be tye ka kone. Eh? Yes, you will regret. Ngaro mono wac kede, wai in pud itye ka gine, atye ka nyino matino tino, ha, in pud itye kwo dong. Dano tye ka mwoto You ne ki people, kado, bedo you ma people yemen me ko wai weka wek yemen wachiwo. ocek kong. Dano tye ka yone. En ngaro By mo the tye way, ka you people kwo weka. cwari ni. Mm. Weka wachiwo ngo ma in iwaco eno ni. There was a time a lady called me from town. I was home. Ni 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 Harriet, iti kwe awa ati gang. Obedo nya gine ba? Obedo nya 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 gine. Nya musoga. Why one of the girls here, eh? Tika mito chwari. Hmm? Harriet, you have to come to the office here where your husband works. Cha why when I don't have that time, but I know what to do with this man. Mo watiyo lok wan kila meguni. Labedo ni but want your husband to cheat on you. When a man wants to cheat on you, even under your nose, even in the bathroom, team, amako border from Chironde Road, Abini town. Airo malu, ero all kisenyeni. Tie hotel moti malu kunu, luch moti malu kunu. Ago e team kinyere. Awai You all Kampala, ni, right? Yes, awai awai ni honey. I'm very horny. Hmm? Can you come meet me in this hotel? I cannot even wait. Ni idu gown tieno. Ni today you have not worked. I said yes, I've not worked. But I couldn't tell you ni me only bin gang. So come meet me in this hotel. I've paid for it. So when this guy comes in the hotel, my husband, we did what we did. Waberu piny. Ci apenya wachi ni, apenya me penya chere kia we, my man. What is it that I don't give you that it is enough that that out there can give it more than me? Who is that champion woman you think can take my position? We don't know. So that you can teach me. Eh? So that I can I can do that. Hmm? Honey. I know there's nothing wrong, but there's no smoke without fire. So can we spend I give maybe I was not giving it you wanted. You are enough. Then watch it's okay. If I'm enough to you need to learn how to appreciate me even in the public where why no one has yet taken your place. But she was just trying. When you come she was just trying. Then away next time when she makes a move on you, tell her I have the most sweetest honey on earth. Kita fighting kela megune. Kita fighting. I did not give her a room to test my husband. You understand? And I did not even reach at his workplace for what? Konye baby, konye baby chungi pangarimo keken. Ni da ki dako la worry. Eh? Konya da ki dako la worry pe face your husband as you. Deal with your husband. Ka ono change you don't know what to do. Watch man, Mr. Man, be very honest to me. Imira ngera ngeri, imira la tula widi, imira ngo ngo me miro late on the table. We talk it out. Oh, correct. Lay it on the table. Look my bed, phone my bed, la mera. Tula widi. Ati angwet ki ngi down take a follow you are okay together bene. Ari din be ya. Ki smart smart fighting. Fight smart and can get him. So anyway, Fred Onek chi ka dong kumi me choni dong tidi kono. There a problem there, but not even quite of a problem. I don't know. No. Yes. Yes. Ineno en kumi mo ma inde no ni tie ligi ligi wa ichaja anyway. Eh? Tie design pa vu e oni maro ba yobo mati exactly en pango pala ligi ligi nini. Manyuti ni ngat mo ni ma indi ke ni peti saisi. Iti anyway. Ba eno ni lokani peti Ini panjang pe. Panjang pe. Okay, move it. Boom. Why cucumber? Eh? And we no teach pe. Move why di nyeri ti ujot ujot ki why ujot pe ujot pe packing. You understand? So tiri pa ginu money eno ni pete loke ni gineo ni pe miet. Pete loke ni gineo ni pe gineo ni tiu. Dok en kita dong ruba yu ke en dong wenkir eno inde fo afoya ngekit me mingolo nyanya ki mutunguru. So okay. So en en omera kache en en kono wai tiren ngake nge ken ma tich kere ma en tiene ni. So arabate wani a good health, open communication, full stomach and willingness to explore will lead to golden goals for both parties. And then, so, eh, watch out the worry ni army team command, Lengini command, Sano command, yeah. Yeah, so Sandra, take a common goal making. Very true. Lino Gomez, take America ending. She called central government. That is a very good choice of word in the conversation. Yeah. Central pian ka pio mara dok penguin so anyway, Justin Okello, face blue smiling. Oh, okay. In I think emoji, but YouTube give loud our words, you know, be on give me part of which I'm okay. Some day when you kind of sometimes you don't feel in the mood when you are annoyed. Yeah. Bang and tia car. Well, though. Anyway, ka ka en iyo Iweko do ka ka lawoti Iweko se do. iye wa iweko do pe dong ni ibe tim. Because So because Alwe. nyi nyi nya Harriet. Kita hana handling kere kejo na pat kita yi Sandra. Jo mukene gilwongo gire ko ni angry ngo moni bene tye kenyo calo ba moni ma gitimo ki kejo ki cwe me me rwenyo kejo ni tye bene. So anyway, Gloria, in ibino ka inongo dano tye cik. By the way guys, cawa ocito ma otumo gin atye abimiyo dakika acel acel botwa apoko ki acel acel. Wek wacako wacako dong ki bot uh, Gloria wek abin bot in icako dong ki bot direct. Ma ka ka iwac ma tye mere ci bot amiyo dakika acel ki nucu pien pe network ongolo in ringo dok no. So acel ki nucu Gloria. Jimmy. Pe. Ya network agire tye pye apyeya so an acwalo mot aduc doki odoco bot jo ma gubedo ka watching ki dong panelist duc ma gutero i kin cawagi me mino pwony mabeco bot lumegina ki omegina so pwony eni-ni tye iye jami mada ngo ma kiloko ni pe just kiteni pien obedo it's just a matter of show myero kinene mo ni ngo ka kwe ka in ineno ni bal tye iye myero inen ni iyubo lapeny moni ma laco moni openyo kwede ni mo gin atitidi kiwaci gin atitidi en dong ber loyo gini kadi dit nyo tidi in won jami myero inen ni ingeyo kit me tic kwede myero inen ni ingeyo kit me balancing gin enoni ni so there's no koni tidi nyo dit-ti weng rom in aye won kom myero inen ni ingeyo kit me tic ki jami enoni wek obed iye kit ma nongo jami eno mitte kwede-ni so maber-ni kwany ki iye marac-ce kwany ki iye pien jami weng ma kiloko-ni pe ni nongo weng tye a 100% wan dano waniang papat so kwany maber-ne marac-ce wek obedi pien wan jo mukene tye wadongo ma pe wanongo kodi pwony ma kiti ene-ni so ma ka inongo kwe ka kitye miyo kodi pwony kiti myero ibed iye attentive pien pol pa kare ka in ineno ket pa keny tye ka keto ka in ipenyo pi tyen lok ango ket pa keny tye i kine lok ada pe kityeko mine amina ento the real point nongo tye i lok ki buto ineno we Yeah. So an jo mo ma lok madwong peke an apwoyo woo duc amoro dano duc Rwot lacwec omedde wugu. Wan opwoyo matek, wan opwoyo matek. En tam meno kimiyo tam in ikwany maber ci ibot marac-ni. Ah, Ariel wek abin boti nong dakika acel, dakika acel by the way. Ariel do otyeko mege. Ah, otyeko kuba, pe otyeko cik. Obedo agamo mere lok pa dano wa kuca ni. En Ariel lok bote dwong, en pe tyeko yoto. But Lapwony pa lapwonye. so your time start Happy now. ni Lino Gomez. I'm so happy ni Lino Gomez tuned in the house. I've been missing Lino Gomez. Feel the people lawyer, a lot of people. Isaac, I've been missing Dan Madwong, and I'm so happy ni most of people. Amiro wacho ni afoyo mi winyo wa mi mini wachawa wu and please let us Oh, yeah. take and we learn from one another. So ka yeny maturi nyongi or you can even or any of us me, you can contact me. I have no problem. So we can talk deeper things more than even this. Deeper things. So, we still love you. And next week, God's willing, one wing will be bedo kaka ene, and I hope kan karubang odwoko gang makumwa yo. Then this program will resume it on the ground. Wabichako timone on the ground to help us. Yes. Ubed maber ba ugwoko. Ah, for chicken, for chicken, amero. Chiek, chiek maber adada. Alfred. Yes, afande. Bene dol dog ma mege bene baja. Chawa do tumo. Aha. Achawe to pajo. To pa tin dok i kom anga. Yes. Ingeyo topic eni gire pire tek ba. Matek ateka ni ma mito ni dok kong nongo kong kinwo kong kicel mo lubo gire pe aneno lapeny obino madwong dano tye nyero anyera keken pien nongo jami tye ka gudo kom dano kacel acel na biwaco leb moni mabit ento pe dong ber awac leb mabit Leb mabit obed pe. So gin ma mere atwero wacone ene ni gine ni ngat mo ma tye iye ki ngec ni tye expert dok tutwal peke. Wan weng watye train on job. En nino ma igudo i kom lawote en ingeyo ki lawote gwenye kwede nyo lawote mitte kuman wek otime kuman. So otekke ka watye mar nyo watye i ot wan jo ma wanyomme ber wabed ka learning lawotewa ngo ma yomo cwiny ngat acel acel wek nongo en bene ononge en onongo service maber ineno we. So inongo wan co gire wan goro laco kit oneno dud dako anena keken nongo dong cwinye bedo ni mwok mwok ineno we. So ber neno imiyo jami maber ki ngo ki tweyo maber mon bene wun bene wuyub naka aneno awaco en jami mogo lok cilo ki nga nga gini ko wek ber kabedo obed maber iwa ka an mere mere eni me an Alfred we ne pe cac ba ka be pe ipero kabuto maber be nongo karen na pe bino cause cakke wa ki i kabuto inongo nongo dako opero kabuto oketo pilo maber adada iwaco wow gin na bino i wine mito iyang dano kenyo so Ci Ariel jo ma naka yang dong gibuto i katana ogwele ni. In ingeyo kitana ogwele? Naka yang do naka yang do Naka obedo ogwele pud naka watye yang tye ko ba. Ah tye nongo tye i kine muoro kunu do ka ma gitye ka wango iye makar-ni. Kabere bene inyomo en i amuro. Acito agamo mega wa ki amuro ka ma kilwongo ni gine nen caro pa gine caro pa nen caro eh wai nen caro ocakke i kare ma dano kunu gimato pii marac ci community gine moni personnel moni pa gamente ocito ka neno en pii ma dano maro ni wai nen caro pa gamente watye ka mato pii marac ci dong kabedo eni oyabbe ni nen caro alyeca so meno aye interlude an ngec mo tutwal ma dok ni atye kwede i lok kom buto apeke kwede but abedo ka wot i training madwong awinyo kit ma giloko kwede kit maber ni iter kwede dako ma megi nyo kit maber iter kwede laco ma megi wek en bene onongi etye ka nongo service maber ngec dok tutwal pe but gire atye ki dako dong anyomme oluto nongo experience nongo anongo moni acel aryo adek moni nongo atye ka gwokke kwede but complain gire pud pe oo jami tye ka wot maber tok tye ka wot maber ineno wee cause nongo an angeyo ni ber atyek mitine en bene otyeko mitina so wek nongo ber acit woko ka gweno deyo ki nga nga but eni bene luko ya luko bene kit idongo kwede ka calo wan ma wadongo ma wangeyo pekowa kit ma wadongo an adongo ka mo muballe pul ma babana onongo tye ki ot lum ma eni ma kipango ni wa 200 wiye kare ca-ni me nongo en mon ma loyo egi-ni giwaco ma iti wod alan loti wang aneko wan ongweco ki bongo i korwa me mitte me buto odi pa malai because nongo tye pa ot gangu wek aa ke buto ot an abicito pien nongo gilworo lukwo gidugo i dyewor ka dong gudugo nongo gimito tim tim mogo ma nongo pe niango wi dano wan ongweco ba so wan okato ki i tim mogo ego-ni kor dok me gweno deyo kor kwe ka nga nga ni pe otime calo i kwo ma mega ma nyuto laco bene ka ibinongo ber in bene inen ka ma ibinongo iye laco ni pe inongo co mogo ata eni mogo ma mogo nongo ongiyo en nongo gitim kwede pe obiyeng dako bene ma in inongo ma nongo en nongo wire te Uganda pub kuca tye ka ryeni nongo co mapapat jwi so en ojoko macek madit ma nining anga en kodi moni ka in inyomogi pe obiyeng matwal cito ka gweno deyo do gwe ka gweno kakare pien ongiyo dong ki different sizes so wek wan waneno ka ma wanongo iye monwa kiwaco ni mito muyeme pe cito apona i wi mucungwa, mucungwa pono mucungwa, muyeme pono muyeme. So Yeah. Gin mo ma aloko mapol pe. Eh. Yeah, be an apwoyo matek, an apwoyo matek. Ingeyo, lok ma tye ni kare binonge wabidugo kwede pien pwony pe gik nyo ka ce inen jo ma nongo tyen gubedo pe nongo pud gimito winyone mene nyo gimito kelo lapenygi so we'll get time and come back here. Kit ma winyo nen laminwa Ariel owaco kwede ni i ceng abic ko i ceng adi ceng abic ceng abic i online ngo ma otimo me pwonyo dano i ngagi ni ka ce inen inongo connection me joining those groups pire tek ni iwiny pwony mukene ma tye It's a ka ce pe church. inen It's an It's a online church. church. Online church. Okay. So next time we'll be able to get that link wek nongo wapok bot dano jo ma nongo gimito nongo ngec kwede kini wek nongo gubed ka ki kare me joining. So pi nino ma tin ba boko lok obedo mit ya obedo yom neno abedo pole ka nyero ki ngagi ni ingeyo latin kwan me neno iye yom i ot kwan tye ka mako ngo ma lapwony tye pwonyo maber tutwal ma olo to angeyo ni ka implementing ga acel aryo mo i kom ngo ma awinyo ni pe kono ni peko tye ka mo but always upgrade weko no ga woto kore ki kore. Iya yom tutwal, iya yom tutwal. Ki dong bene gine, ki gine lok lok mo ni ah in dong pe iwaco do atye ka lego lunen mo weng ki jo ma dong giwinyo ma nongo dong ki recording o weng in abiro me dwe abicel tyen weng Toronto ka e obino wacito wakwero kwana o ka dong wadugo dong wamilo dong lacen dong. Aneno, aneno, So, Ariel, ngol tiket, ngol tiket, ngol tiket, bin Toronto ka en. Hmm? Piny dong pe ngic, pe dok mito jacket ko gin ango, piny dong oyabbe o. Toronto Ca abongwen abibino ki na nucu. adugo na atye i Uganda. Toronto abino na Ah. atye i Uganda. Pud ape i Uganda. En dong ngolo tiket dong yot ka ma itye iye ko. En dong lok tye ka kenyo pi wun jo ma wuromo o Toronto i nindo abiro dwe abicel eno nen ni ibedo Toronto ki neno ngo ma tye i lok me kwero kwan neno otyeno ka otyeko kwan wa mito ol to ki coko kogi wek me no jo mukene gunen ngo ma tye wek gulub footstep eno. So ojowa pi nino ma tin ba oye wagiko wunu kany yub ma mewa i Tara pa Luke Lakwed TV me ceng cabit ducu wakelo wu pwony ma tye Ka obedo lubo ceng adek ki ceng adek nongo pwony mukene tye ma inongo watye ki jo ma nongo gitye ki ngec mukene ma gimito poro ki lwak jo me te kaka madok i kit me kaka madok i kit me dongo lobo ga weng wakelo ka eni ma oluto wanen ni adwogine myero obed tye i komuniti ma kelo ber bedo. Pi man dong wa waindi joke malo wamake wunu dok i nino mukene. Rwot ogwoku ducu. Ber. Kodi pa lyeci oting lok, kodi pa lyeci.